Bismillahirrahmanirrahim. Wayam bagi alla yarju illa minallahi ta'ala wala yakhafa illa minhu. Penting kepada seorang santri ataupun kepada seseorang siapapun itu yang merasa beriman, jangan mengharapkan sesuatu kecuali kepada Allah. Ya, secara umum memang ari secara naon, secara bahasa roja itu ya sama-sama saja. Roja itu artinya ngarep reka Allah, reka makhluk. Tapi kalau kalau dideskripsikan dalam definisi tasawuf, maka roja itu berbeda dengan ngarep ka makhluk. Kalau roja konotasinya teh ngarep ka Gusti Allah, lamun ngarep ka makhluk ngaranna toma. Itu hanya pemisahan definisi saja. Tapi secara umum roja itunya ka makhluk roja, ka Allah ge roja sebenarnya. Berharap. Da arti roja itu berharap. Tapi kalau dalam definisi tasawuf mah dibedakeun, lamun ngarepna ka makhluk, rojana ka makhluk disebutna naon? Toma. Seperti halna ki secara umum kan rijal itu bukan laki-laki, tapi artinya naon? Rijlun, kaki, mobilitas. Tapi kalau sudah masuk ke bab genderisasi, maka kalau laki-laki disebutnya rijal karena cek Sunda mah naon? Ari lalaki mah panjang lengkahna gitu. Lengkah itu rijlun. Maka laki-laki sering diidentikan dengan makna rijlun. Kalau perempuan diidentikan dengan mana? Nisa atau mar'ah. Mar'ah itu kan sebenarnya artinya cermin, mir'ah. Al-mar'ah, al-mir'ah, perempuan seperti cermin. Atau tina insun, tina nisa diambil dari insun. Insun itu artinya zat yang maha lembut. Makanya perempuan itu makhluk halus. Nah, nisa itu diambil dari insun. Insun itu lembut artinya, bukan perempuan sebenarnya, tapi lembut. Kenapa diambil dari bahasa insun? Karena karena perempuan itu makhluk yang sangat halus perasaannya. Nu halus mah. Anggere tomboy. Betul. Itu naon eta? Teh tumpeng. Narek kabeh kitu tapi khusus jeung ieu. Khusus jeung naon? Mun mahabaan. Yasinan lumayan tuh. Bako asup gitu. Nah, jadi roja kalau dalam definisi tasawuf, roja itu berharap kepada Allah, kalau berharap kepada makhluk namanya toma. Wa la yakhafa illa minhu wa yudhiru dzalika bi mujawazihati syar'i. Caranya, tolak ukurnya seseorang itu takut kepada Allah atau bukan dengan cara naon? Bi mujawazihati syar'i. Dengan cara ngaliwatan karena batas syar'i wa adami jeung ngeuweuhkeun syarat. Jadi kalau kalian bertanya siapa orang yang paling berani di muka bumi adalah orang yang berani meninggalkan perintah Allah. Ka Allah wani, komo ka saha? Ka batu dulu. Nah, karena ketika siapa ada ulama ditantang ku jalma nusok tara salat tuan ieu. Nah, jawabannya memang anekdot gitu kan. Anekdot cerita lucu sebenarnya gitu, cerita hiburan. Kenapa nggak berani sama dia? Bilang awak badannya cengkering, tato juga tato cacing, bagaimana gitu kan? Baru cuma bari mabok segala. Nah atuh ani ka Allah wani ngalawan, komo ka urang nasaha. Nah, itu kan sebenarnya apa? Anekdot. Maka orang yang sudah berani meninggalkan perintah Allah itu derajatnya berbeda dengan orang yang melaksanakan larangan Allah. Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Ada fahsya, ada munkar. Kalau fahsya melakukan larangan dari Allah, kalau munkar meninggalkan perintah Allah. Kenapa bisa berbeda? Karena sumber utamanya pun berbeda. Kalau fahsya sumber utamanya hawa nafsu, kalau munkar sumber utamanya nafsul hawa atau disebut dengan takabur. Nah, seperti setan.
Iblis ketika di surga, ketika menggoda siapa? Ketika menggoda Nabi Adam. Ketika iblis memerintahkan menggoda Nabi Adam untuk makan buah kholdi, iblis nggak berani. Iblis nggak berani makan buah kholdi. Kenapa? Karena iblis dia tidak mau melaksanakan larangan Allah. Jadi dosa iblis sebenarnya cuma satu, ketika dia tidak mau menyembah Nabi Adam, dalam artian menghormati Nabi Adam. Fasajadu illa iblis. Nah, karena kesombongan dirinya, dia tidak mau mengikuti perintah Allah. Karena sebenarnya Allah ngetes. Bukan berarti Allah merendahkan iblis di bawah Nabi Adam sebenarnya. Iblis itu guru Nabi Adam. Iblis itu guru para malaikat. Tidak mungkin Allah merendahkan iblis di hadapan Nabi Adam. Allah hanya ngetes sejauh mana seorang iblis, seekor iblis gitu kan, mengikuti perintah Allah. Jadi yang penting bagi Allah itu bukan nyembah Nabi Adam, lain menghormati Nabi Adam, turut ke orang gitu. Turut ke Gusti Allah, cek Allah kayak gitu. Nah, itu apa namanya? Allah cek lamun cek bahasa kasar mah Allah ngetes. Bukan berarti Allah Nah, ketika itu terjadi, barulah laqad karramna bani Adam. Oh, ternyata katempo ya kualitas seorang iblis seperti itu. Dia merasa paling pintar, dia merasa paling baik, dia merasa paling dekat dengan Allah. Padahal memang iblis itu paling dekat dengan Allah. Makhluk yang paling pintar, yang paling yang paling jenius di hadapan ciptaan Allah itu adalah iblis. Tapi karena kepintarannya, karena kedekatannya dengan Allah, karena kesuksesannya, dia tidak mau mengikuti yang ada di bawahnya. Gengsi aing kudu nuturkeun budak mah gitu. Ana khalaqtahu minan nar wa anta khalaqtahu minatin, kata iblis. Saya diciptakan dari api, sedangkan Nabi Adam diciptakan dari tanah. Gengsi mah nyeseun kudu naon? Kudu nuturkeun nuturkeun Dan ini rata-rata, dan ini diwariskan ke saha? Diwariskan ke orang-orang yang memiliki kelebihan. Maka awas kalau ada kita deteksi aja dari sini. Hasibu qabla Tuhan sabulamun geus gengsi nuturkeun sahandapeun, berarti nu aya dina hati naon? Sifat iblis. Iblis dijieun dina seuneu ari seuneu kaluhur ka handap. Kaluhur manusia itu 70% dari air, cai ka handap kaluhur. Ka handap. Moal mata aya cai luhur, aya cai mancur, ngana ka handap deui. Gitu kan? Maka sifat manusia. Nah, ketika manusia sombong dengan pintarnya, manusia sombong dengan kayanya, manusia sombong dengan ketakwaannya, maka ketakwaan itu di hadapan Allah tidak ada apa-apanya. Karena apa? Ketakwaan tertutup dengan takaburnya seorang iblis. Karena naon? Ngapung kalura di sini. Jadi kalau orang geus adigung, gede hulu, sombong, takabur dan lain sebagainya, itu bisa kita yakinkan ku diri sorangan mah ulah ku batur. Yakinkan, maka itu adalah sifat iblis yang kita kedepankan. Dan itu sumbernya bukan hawa nafsu, tapi nafsul hawa. Lamun kudu dibuanang banding, gede mal dorakana antara fasa jeung mungkar leuwih gede kene munkar. Karena kalau fasa ada jalan taubatna. So kayaknya ketika seseorang melakukan kejahatan, dia tahu nggak itu jahat? Tahu, yakin. Dan dia mungkin tidak sedikit orang berniat untuk berencana bertobat karena telah mabok, telah maksiat, meninggalkan sholat dan lain sebagainya. Engkewel, ditobatan, engkewel. Minimal dia punya perasaan mau tobat. Tapi kalau dia merasa paling pintar, iblis sampai sekarang nggak mau tobat. Kenapa? Karena jeung naon aing tobat, dan memang bener aing pang pinterna kan gitu. Cek iblis teh aing pang heulana diciptakeun. Cek iblis aing pang heulana dan diangkat jadi guru besar di mana? Di istana Allah, di ka para malaikat. Manya orang kudu naon. Jadi sampai detik ini pun iblis masih tidak mau bertobat. Dan itulah satu penyakit yang ada di iblis, cukup mengakibatkan dia naon? Khalidina fiha abadi di neraka. Karena apa? Satu kesalahan. Kenapa kesalahannya? Takabur, ngarasa diri panghalus. Jadi awas. Kalau diri sudah merasa gengsi, ngarasa pang alusna, ngarasa pang solehna, ngarasa pang deket jeung Allah. Nah, awas, itu sifat iblis. Kamu orang ngerasa ieu mah. Aing mah tuh
Segala katalar, Quran katalar, segala katalar, Alfiah katalar, iblis melalui katalar. Ya inget baheula budak di dieu teh. Teu ngaji di kobong. Lumpat bari ceuri ka dieu. Budak keur ngaji udah leutik kan. Lumpat ngaji. Jadi cari terang. Disingsieun ku juri di kobong. Ku juri. Pas mereka keluar, kantor dikunci. Ku juri. Duka juri duka jalma teh kaheureuy. Moheana maca sholawat teh, maca yasin, dia maca yasin teh kata larun meh. Akhirnya maca we yasin naon? Yasin, maca yasin sakata larna gitu. Yasin wal Qur'an dilem poho dituluykeun ku jurigna teh. Jadi yasin wal Qur'an dil hakim innaka minal mursalin, geus sakitu main apal misalnya. Ku jurig dituluykeun ku jiling teh. Berarti naon? Mereka lebih apa? Karena memang secara potensial iblis itu lebih pintar. Iblis lebih bertakwa. Apa yang membedakan? Lebih takwa tadinya, tapi karena ketakwaannya ngerasa paling takwa, maka hilang naonna katakwaan. Jadi salah satu ketakwaan teh naon? Salah satu ketakwaan teh ulah sieun kecuali ka Gusti Allah, ulah nuturkeun perintah kecuali perintah Allah. Walaupun yang merintahkan orang tua, walaupun yang memerintahkan guru, kalau memerintahkan tidak baik maka la ta'ata illa bima'siyatillah. Tidak ada ketaatan menuju kemaksiatan kepada Allah. Sanajan nu nitahna budak leutik, sanajan nu nitahna budak TK, kalau dia memerintahkan untuk berbuatan baik, maka itu hakikatnya perintah Allah. Jadi kesombong yang dinten teh ge nyaleuheung ari sombong aya leuwihna, masih mending eta mah. Keur mah sombong tapi eueuh leuwihna gitu. Eueuh leuwihna. Beunghar sombong lah, cek manusia lain cek agama, cek manusiawi gitu. Orang sombong, orang kaya sombong wajar. Orang pintar sombong wajar. Ieu mah geus kokoro, belangsak, goreng, hirup nih, sombong. Alang geus uaraheun itu mah. Geus uaraheun gitu. Maka hati-hati. Sifat itulah ya satu-satunya sifat iblis yang cukup untuk menjadi pembekalan seluruh keturunan iblis masuk ke dalam neraka khalidina fiha abad. Saeutik sifat sombong. Makanya ada sebuah keterangan mengatakan kalau ada sedikit we sifat sombong dina hate eta menghapus sakabe amal. Kenapa? Karena itulah amaliyah iblis. Bimujawati hadis syar'i wa adamiha faman asallaha ta'ala khaufan min makhluk faqad khafa ghairullahi ta'ala. Kalau ada seseorang yang takut faman aso Allah Ta'ala khaufan, orang yang melakukan maksiat kepada Allah karena takut kepada makhluk, maka orang tersebut faqad khafa ghairallahi ta'ala, maka dia bukan takut kepada Allah. Tinggal redaksina paman sing sajalamana aso anu maksiat si man Allah ka Allah ta'ala khaufan karena si minal makhluk faqad khafa ghairallahi. Lamun jalma maksiat tapi karena sieun ka makhluk, maka hakikatna lain sieun ka Gusti Allah. Contoh kieu. Pernah kasus terjadi, tapi lihat, ranah ini ranah tasawuf. Bukan ranah fikih. Urang keur salat, contoh yang pernah diceritakan, urang lagi keur salat. Lalu ada gempa. Kalau kita masukin dalil ieu, maka tong sieun ka gempa, sieun mah ka saha? Ka Allah. Suruh tuluykeun we salat. Gitu. Tuluykeun we salat. Pae berarti orang jihad fisabilillah kan gitu. Tapi Allah teu kitu. Allah memberikan solusi. Jadi berkorban mah tong kitu-kitu teuing lah gitu kan. Cek Allah teh kitu mun bahasana teh. Saya pun lamun bahasa manusia mah teu kudu kitu-kitu teuing maneh berkorban ka urang. Cukup maneh menunjukkan naon tadi? Cukup menunjukkan bimujawati hadis syar'i. Kunaon ku ngaliwatan batasan-batasan syara. Nah, syara itu syariat. Maka secara syariat fikih kalau keur salat aya gempa lumpat, tapi tong dibatalkeun naonna? Salatna. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Langsung elini lompat we. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iya karena pas tepi kana wah amin lompat. Tapi ulah ruku, kapat naon? Imam perlu disol ruku kieu, gitu mah berusukan. Ulah da eta mah kaasupna salat sedatul khauf. Teu kudu hadap kiblat.
Mundur we hayu daharan yang kiblat. Seperti itu. Maka pembuktian kita takut kepada Allah cukup dengan limujawati hadis syar'i, dan salah satu hukum syara itu adalah syariat, dan syariat itu adalah fikih. Nah seperti itu. Kalau kita pakai dalil ini banyak dipakai dalil. Contoh seperti masalah corona. Tong sieun ka corona, sieun mah ka saha? Ka Allah, make dalil ieu. Tapi Allah untuk sekejam itu. Allah boga naon? Boga hadus syar'i, boga batasan syara. Nabi boga hadus syar'i. Ya kalau make dalil ieu kabeh, urang perang jeung musuh kafir. Ayo orang perang, ayo batur make senjata. Nah maneh henteu make senjata. Nah urang mah kata sieun aing mah sieun ka Allah, atuh mati konyol. Atuh mati konyol kalau segitu mah. Karena meniadakan hukum syara, hadus syar'i wa adamiha. Meniadakan hukum syariat itu sama dengan tidak takut kepada Allah. Arti itu. Sok-sok nama sieun naon ka Allah tapi ngaleungitkeun syariat, maka hakikatnya cek diri naon? Paman asallaha ta'ala khaufan minal makhluk faqad khaufa ghairallahi ta'ala. Maka seolah-olah dia itu tidak takut Allah. Ngali dalilna sieun mah ulah ka makhluk, sieun mah ka Gusti Allah. Nah untuk corona. Sieun mah ka Allah, ulah ka corona. Maka hakikatnya dia itu tidak takut kepada Allah. Karena apa? Karena dia menghilangkan haddus syar'i wa adamiha. Dia menghilangkan batasan syariat dan menghilangkan hukum syariat. Orang yang menghilangkan hukum syariat maka sama dengan dia takut selain kepada Allah. Karena salah satu opsi kita takut kepada Allah adalah menjalankan segalanya hukum hukum syariat. Syariat namun aya penyakit nyalin dung, mun aya penyakit berobat. Lamun pak dalil ieu diteureui buleud-buleud tong sieun ka makhluk sieun mah ka Allah, ketika aya mobil liwat ulah sieun ka mobil, sieun mah ka Allah. Waktuna pae mah pae jeger. Benang pilek nah tadi obat, sieun mah ka Allah tong sieun ka pilek. Nah, seluruh seperti itu. Maka kalau dalil ini, makanya bagus ini. Statement musannif bagus. Di sisi lain musannif mengatakan jangan takut kecuali kepada Allah. Tapi salah satu indikasi takut kepada Allah adalah menghormati, menjalankan segala hukum syara. Orang yang tidak menjalankan hukum syara atau hukum syariat, maka dia hakikatnya tidak takut kepada Allah. Jadi lamun dibandingkan jalma anu nyareat tina penyakit corona jeung jalma nu teu nyareat tina penyakit corona, walaupun dalilna ja kunaon maneh divaksin abi bisi karena penyakit. Tah, awas, jangan diartikan takut sama penyakit itu artinya panjang. Bisi karena penyakit, bisi teu bisa silaturahmi, bisi teu bisa salat, bisi teu bisa ibadah, bisi teu bisa ngaji dan lain sebagainya. Bisi ngaleungitkeun silaturahmi. Justru tujuannya bukan takut kepada naon? Corona, tapi takut hukum syara tidak terlaksanakan gara-gara nantang penyakit. Dibandingkan yang si Diki, jadi Diki naon mah tadi vaksin, sieun teh ka corona ka Allah sieun. Nah itu hakikatnya dia itu tidak takut kepada Allah. Karena apa? Ngawa'ada musyar'i, ngeuweuhkeun hukum syara. Menghilangkan hukum syariat itu sama dengan dia khaufan li ghairillahi ta'ala, sieun kasaliati Gusti. Ya kalau takut itu selamanya harus diidentikan ke Allah, Nabi tidak mungkin. Para nabi ketika ada rasa takut dalam dirinya, kata Allah, la takhaf wala tahzan, jangan takut, jangan khawatir, ini kentut bukan petir. Lain teman. Jangan takut, la takhaf wala tahzan. Rasul jangan takut, innallaha ma'ana, sesungguhnya Allah bersama kita. Maka dengan kata-kata Allah yang itu timbul rasa berani. Nah, timbul rasa berani berarti awalnya takut. Berarti takut itu adalah manusiawi. Lain musyrik, awas. Cuman bagaimana caranya kita mengolah rasa takut menjadi ibadah. Tadi teh ya kunaon mana disuntik vaksin, urang mah sieun karena penyakit corona, sieun batur ngajauhan urang leungit tah naon ibadah silaturahmi. Takut kita nggak bisa bergerak, hilang tah padoil kita dalam masalah ibadah. Takut kita kena penyakit, orang tertular, kita mere maksara kanjung jadi batur dan lain sebagainya. Karena justru karena takut seolah-olah kepada makhluk,
tapi dia ingin mendatangkan hukum syariat yang bersumber dari Allah. Dibandingkan orang yang ngomong nate takut corona, tapi dia tidak mau divaksin, sanajan orang encan. Teka buru. Sieun kesuntikan kan. Teka buru wae. Tapi kita memberi apa? Memberikan menghilangkan hukum syariat. Dan itu bisa jadi awas. Kalau benar-benar iman kita nggak kuat, bisa jadi itu adalah sifat kesombongan. Dan aneh kan? Ketika corona datang dia tidak takut corona, ketika dia datang vaksin dia takut divaksin dengan alasan ari keur aya corona aing mah teu sieun ka corona, sieun ge Gusti Allah. Ketika datang divaksin aya berita anu divaksin bakal pae, aing mambung sieun pae aing mah di corona, ari kamari kumaha Allah, ari kumaha vaksin. Berarti kan dina henteu konsisten dina pendapat tauhidna. Ketika dia datang corona sok bertauhid, aing mah teu sieun corona, aing mah sieun ka Gusti Allah. Ketika datang vaksin, aing mah sieun divaksin mah bisi paeh jeung dina TV. Berarti naon tauhidna eueuh pola bagi. Intina mah eta mangakalan tauhid demi melawan pemerintah. Sakitu sebenarnya. Gengsi nuturkeun kebijakan pemerintah yang bukan pilihan kita. Sakitu gitu. Awas, itu penyakit hati. Penyakit hati. Apa kesombongan kita menganggap lebih baik daripada orang tersebut. Itu penyakit hati. Dan itu adalah fix, itu adalah penyakit iblis. Jin iprit. Baheula mah ngaranna saha? Ajazil baheula. Faida lam ya'sullah ta'ala li khaufil makhluk. Tadi penerjemahan tadi. Tidak selamanya takut kepada makhluk diartikulasikan sebagai tidak takut kepada Allah. Kalau takut kepada makhluknya, urang ta'allukeun ka Gusti Allah. Sieun gering bisi teu bisa ibadah. Kurang kumaha solusi? Maaf, daging babi haram halal. Haram. Tapi kalau kita nggak makan daging babi, kita nggak bisa ibadah, maka Allah membolehkan. Awas, bukan menghalalkan, membolehkan. Hukumnya tetap naon? Tetap haram, tapi Allah membolehkan. Saking naona, saking penekanan ibadah dari Allah itu adalah yang penting ibadah ka Gusti Allah. Untuk kieu, dahar maneh, aing daripada ku numak dahar haram aing kajeting paeh, syahid aing mah paeh. Boro-boro. Justru naon? Memutuskan mata rantai ibadah. Justru geus bener-bener Islam resolusi kalau sakira-kira nadapul mafasid khairun min jalbil masali. Mencegah keburukan lebih baik daripada menciptakan kebaikan. Maka dengan kita makan makanan haram, kalau tujuannya liquatil badan lisihatil ibadah, maka itu hukumnya mubah, namanya rukhsah. Keringan nanti saat di Gusti Allah. Maka jika syariat naon? Jika sieun ka makhluk, tapi cantelkeun ka Gusti Allah. Eta cek di fa idza lam yaksillah ta'ala li khaufil makhluk raqiba haddu syar'i falam yakhaf ghairallahi ta'ala. Orang yang takut secara syariat kepada makhluk tidak selamanya diartikan sebagai tidak takut kepada Allah. Justru kita takut kepada makhluk itu untuk menjaga kesinambungan ibadah kita kepada Allah dengan tidak menghilangkan haddus syar'i wa hadami. Wayang bagi ayang udah yak diru nafsi takdiron kita kira ayat mah ngajelaskeun naon? Ngajelaskeun pentingna seorang santri ngabolak-balik karena pelajaran. Bolak-balik. Jadi sesuatu yang ditikror itu ala bisa karena biasa. Orang karek 2 poe da karek inget sebenarnya. Ti mimiti gawe teu inget. Nya ingetna mah karek. Ya bismillah we unggul. Tapi geus 2 poe mah naon? Ngelingan diri. Jadi non ulah urang ngumpul. Urang kunaon panghayang diuk di deket non? Di deket ngasupkeun semen. Supaya urang ngumpul ingat gitu. Lain berarti urang so naon, so deket jeung lain, hayang maslahat gitu. Hayang maslahat. Bisi pas urang teu mah batur poho bis, ngira mumpul lain berarti urang nyebut batur goplang teu. Nah, maka saha wae nu gawe. Maka tadi orang kasih saya desain, perinoy sekalian gitu.
Di unggal pojok teh awali dengan bismillah. Nah kemarin alhamdulillah dihitung mah jika nu kaliwat setiap ember nu masuk kana coran itu saember bismillahirrahmanirrahim, ember bismillahirrahmanirrahim terus seperti itu. Tadi mah teh ember-emberan tadi. Jadi sing yakin keajaiban bismillah. Kuburihon mun masa yasinna lila ilaha beres ngecor. Mun Allah sakala lila ulat. Ngeus bismillah anon Al-Qur'an sakabehna 30 juz aya dina bismillah. Ngeus bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Asupkeun, bismillahirrahmanirrahim asupkeun. Ngaduk mau anu mawa batu bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Terus. Tong poho. Nah. Tanyakan ke barodang. Ya, bismillah. Ya, bismillah. Cuman karena tidak biasa. Ada orang karek dua poe kamari jeung ayeuna tadi poho jalamat. Sing yakin karena naon kana keajaiban ini mah ngebahas masalah tikrorul dirosah ngabolak-balik pelajaran fa innahu la yasakiru qalbul hatta yablugha dzalikal mablughu, karena kalau kita tidak membolak-balik pelajaran maka sesuatu yang kita harapkan sampai itu tidak akan sampai karena sampainya sesuatu yang dari mata turun ke hati itu karena sering terlihat. Lamun sakaliwat mah moal nepi kana hate sama tawe unggul, tapi lamun ditempo mah asup kana hate. Begitupun pelajaran, begitupun ilmu. Kalau ilmu sering kita tikror di dosa, arek mudzakarah, mutolaah dan lain sebagainya, maka itu yang akan masuk dalam hati. Al ilmu nurullah. Ilmu itu adalah cahaya Allah, dan ilmu Allah tidak akan masuk ke hati anu pinuh ku rodail, pinuh ku penyakit. Maka bersihanlah hati. Caranya adalah naon? Caranya adalah sing beremen ngabolak-balik pelajaran. Maka eta sing anu bakal nepi kana kulhu alak binas. Can pernah orang ngalaman kerletik mana ingat-ingat pernah teu ngahaja-haja ngapalkeun kulhu balak binas. Ngan kulantaran kolot urang jeung imam masjid macana eta we. Nepi ka ayeuna tidak ajengan kulhu we. Dan itu sebenarnya ada di zaman Rasul, zaman Rasulullah. Ketika ada sahabat Nabi setiap sholat, rakaat pertama kulhu, rakaat kedua kulhu, subuh kulhu, isya kulhu, kabeh kulhu. Aya sahabat anu protes, ya Rasulullah, ya aya sahabat. Naon gitu, hayu he kulhu. Masa teh disampurkan Rasul, kenapa kamu mengatakan hal selalu kulhu? Apa? Karena hanya dalam kulhu saya menemukan ketenangan jiwa, dan hanya dalam kulhu saya menemukan keagungan Allah. Sodakta ya sahabi, benar engkau para sahabat. Maka nabi ayeuna dicokotku Nahdlatul Ulama. Kulhu mah kudu jangan kulhu gitu. Jadi ulah dicokot. Atau minimal mau diecek ke batur teh, "Mah maneh cenah kulhu we." Aya itu nabi nah gitu. Itu nabi nah. Nyaho teu apal nu saeje. Ben Allah. Weh.